A lu ai manap yawng ngwipyaw kabu gara lam hkam la lu mu ga, ngu nna, kabu hpa kamung kaja kaw na dahpawt kalang bai shakram dat ai. Dahpawt gaw Galati laika daw kaba 5 kaji 1 kaw na 12 laman rawng ai chyum ga kaw na n-gun atsam chyawm la ga. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Ndai chyum ga kaw na, kaga hpa jat shara n nga ngu ai ga baw hku na anhte jawm myit sa wa na re. Shawng nnan kasa Pawlu a mabyin hpe anhte chye na da ra. Kasa Pawlu gaw Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai, hpung shang wa ai maigan amyu ni hpe, Yuda ni a jep ai tara matu gadoi ai lam she woi hkan yang gaw, ndai Yuda masha ni hte hpa mung dangrang hkat shara n nga na, hprai shai hkat shara n nga na, Yuda ni mung shi hpe mara n tam na re, pyi n-gun jaw na re. Rai timung, kasa Pawlu gaw Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai kaw hkawm sa ai ni jep ai tara n hkan ra ai, matu gadoi lam n hkan ra ai, ngu na ja ja tsun ai a majaw, ndai Yuda amyu masha ni hte hprai shai hkat ai lam rai nga ai. Galati daw kaba 5 kaji 1. Anhte shanglawt tai na matu Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat ma ni ai, dai re ai majaw agrin nga nna, dai mayam a kantang npu e bai hkum ahkang nga myit. Ndai gaw, anhte Yesu Hkristu hpe e hkap la kamsham sai ni mahkra gaw, Madu Yesu wudang ntsa gaw, anhte hpe shalawt la ai amu galaw sai lam, asan sha ndai gaw tsun dan nga lam rai nga ai. Dai re ai majaw gaw, mayam a kantang npu ngu ai gaw, jep ai tara npu zawn re gaw hkum rawng nga manit, ngu nna tsun sharin ai lam rai nga ai. Dai majaw, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni gaw, jep ai tara npu na lawt ai, yubak kaw na lawt ai, hkye hkrang la hkrum ai, ngu ai, ndai chyeju ni hpe hkam la lu ai re. Ndai hku chyeju hkam la sai ni gaw, jep ai tara bai wa hkan yang, matu gadoi ai lam bai wa hkan yang, hpa baw hte bung wa ta nga jang, Madu Yesu Hkristu a anhte hpe jaw da ai, hkye hkrang la ai chyeju kaw na dum hkrut mat ai ni anhte tai na re ngu hpe, ndai chyum daw hta e anhte hpe sharin ya nga ai. Bai nna, ndai matu gadoi ai lam she hkan yang gaw, jep ai tara mahkra hkan ra lam kasa Pawlu tsun nga, langai mi n mai ngam ta. Tinang kam ai hte hkan na, n kam ai hte n hkan na ngu baw n rai, yawng shatup hpring ai kaw du lu na re. Dai gaw n mai du lu ai re ai majaw gaw, shi nan pyi gaw Yesu Hkristu hpe kamsham ai makam masham lam hta hkan nang mat wa ai lam rai nga. Dai majaw kasa Pawlu gaw jep ai tara hte dinghpring mayu ai ni nanhte gaw Hkristu hte daw hka wa myit dai. Nanhte chyeju hta na hkrat mat sai, ngu na asan hta tsun shadum ai, daw kaji 4 kaw anhte mu lu ai. Daw kaji 5 kaw gaw, anhte gaw dinghpring ai hpe lu la na myit mada ai hte, dai Wenyi a jaw e kamsham ai hte a la nga ga ai, ngu na tsun sharin nga lam rai nga ai. Dai majaw, ndai kaw e daw kaji 6 kaw, kaning rai nme law, Hkristu hta e matu gadoi hkam ai rai timung, matu gadoi n hkam ai rai timung, hpa akyu n nga ai rai nna, tsawra ai myit hte shachyen ai makam masham hkrai sha akyu rawng ai. Dai ni na ten hta anhte tsawra ai myit hte shachyen ai makam masham lam hkrai sha akyu rawng ai lam kasa Pawlu sharin ya nga ai re. Ya ndai Yuda Hkristan ni gaw makam masham n lawm ai, tsawra myit n lawm ai, manang wa hpe jam ja shangun ai, sharu shatsang na matu, ndai lam hpe woi hkan ai, ndai sharin achyin ai, ndai gaw matsi loi mi ngu ai gaw, sharin achyin ai lam jahten hpe sharin ya nga lam rai nga ai. Dai majaw, dai zawn sharin ai ni hpe kasa Pawlu gaw grai pawt mayu ai myit hte kaji 12 gaw, nanhte hpe myit shalaw ai ni gaw, tinang dai, tinang a gadoi dut kau mu ga, ngai ra nga nngai, ngu nna ndai hpe tsun ai lam rai nga ai. Dai ni na ten hta anhte mung Galati masha ni zawn kasa Pawlu sharin ya lam ndai hpe asan sha chye na ra ai. Madu Yesu Hkristu a si hkam na anhte hpe hkye hkrang la ai hpe kamsham ai ni hpe dinghpring ai kaw shadu sayang, jep ai tara matu gadoi ai lam hpe anhte hkan nang shara n nga sai. Dai hte maren ndai dinghpring ai chyeju lu la sai ngu nna hkam la ai anhte a asak hkrung lam hta, ndai anhte myu sha ni a htunghking ningli lam ni gaw hkye hkrang la na matu hkan nang hkan sa ai n re hpe anhte myit dum ra ai. Jinghpaw Wunpawng amyu langai rai nga ai hpe anhte gaw masat masa hku na hkan nang hkan sa galaw ai lam sha re, dinghpring ai hpe lu la na matu galaw ai n re ngu hpe ma anhte gaw asan sha chye na da ra ai. Yawng ngwipyaw kabu gara nga mi ga law, chyeju kaba sai. Ya kawa ngai sagu hpe rem ai wa rai nga ai, ngai hpa mung n ra.